wena adalanda akazi anzawo osati chifukwa ngooneka bwino kapena kuti ali ndi chikondi chochuluka, koma chifukwa ali ndi galimoto yapamwamba. Lero Factory 365 Media ikupatsirani nkhani ya mmene mnyamata osauka kwambiri anapangira galimoto yoyambirira pa dziko lonse lapansi. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi. Carl Benz anabadwa pa 25 November chaka cha 1844 ku Marburg mdziko la Germany. Benz anabadwa ku banja losauka kwambiri, ndipo bambo ake ankagwira ntchito yoyendetsa sitima yapamtunda, ndipo zinali zovuta kukwaniritsa kusamalira banja lawo bwino lomwe. Benz atangokwanitsa zaka ziwiri, bambo ake adamwalira ndi nthenda yachibayo, zimene zinapangitsa kuti iyeyo ndi mayi ake akhale pa umphawi wadzaoneni chifukwa amadalira bambo akewa pa chilichonse chofunikira pa khomo. Kunena mosabisa, umwana wa Carl Benz unali wovuta kwambiri, komatu ngakhale anali pa umphawi wadzaoneni mpaka kumafika pogona ndi njala, mayi ake a Benz anayesetsa kwambiri kuti mwana wawo apeze maphunziro abwino. Pa nthawi imene amakula, Benz anali ndi nzeru zodabwitsa, nzeru zoposa msinkhu wake. Ngakhale anali mwana, koma amapanga zinthu komanso kuganiza ngati munthu wamkulu, komanso experience yambiri makamaka paluso la umekaniki. Ali ndi zaka 15 anakhonza mayeso ake ndi kupita kukaphunzira za umekaniki ku sukulu ina yawo kachenjede, kumene anakumana ndi mphunzitsi wina amene anamuthandiza kwambiri, Ferdinand Rettenbacher. Dziwani kuti mu nthawi imeneyi kunali kulibe mainjini oyendera mafuta ngati mmene zilili lero. Nthawi imeneyo sitima zapamtunda ngakhale zapamadzi zinkagwiritsa ntchito injini za steam kapena kuti mthunzi ochokera ku madzi owira. Dziwaninso kuti pa nthawi iyi kunalibe galimoto ngakhale imodzi yoyenda yokha pogwiritsa ntchito injini ya mafuta. Ngakhale akatswiri ena anayesa kupanga galimoto pogwiritsa ntchito injini za steam, galimoto za mtundu zinakanika kukhala zodalirika ndipo sizinafike pa msika nkomwe kuti anthu adzigwiritsa ntchito. Mu nthawi anthu achuma ankayenda pa ngolo zimene zinkakokedwa ndi abulu. Mphunzitsi wa Benz, Ferdinand Rettenbacher, anali ndi chikhulupiriro chachikulu chokuti mainjini a steam anali akupita kumapeto ndi kuti posachedwa kubwera mtundu wina wa mainjini osavuta komanso odalirika. Maganizo amenewa ndi amene anampangitsa Benz kuyamba kulingalira zopanga ngolo koma yosadalira kukokedwa ndi abulu koma engine. Anthu ambiri anaseka chikhalire ndi maganizo akewa ponena kuti izo ndi zosatheka, koma aphunzitsi ake anamulimbikitsa kuti achilimike pa chiganizo chakecho mpaka chitapherezera. Atamaliza maphunziro ake awo kachenjede ku university ali ndi zaka 19, Carl Benz anagwira ntchito makampani osiyanasiyana a engineering, koma iyeyu nthawi yonseyi maganizo ake anali pofuna kupanga injini yatsopano yomwe iyeyu ankakhulupirira kwathunthu kuti idzasintha zinthu pa dziko lonse lapansi. Mchaka cha 1871 ali ndi zaka 27 ndi pamene Benz anaganiza zosiya zonse ndi kuyamba kampani yake yopanga zitsulo ndi ntchito zina za umekaniki mogwirizana ndi mnzake August Ritter, yemwe anali mekaniki. Benz ankaganiza kuti chifukwa ali ndi mnzake wopanga naye business, iyeyu adzipeza mpata wopitiriza project yake yopanga injini yatsopano, koma zinthu zinavuta pamene akuluakulu aboma adalanda zitsulo zawo zogwirira ntchito chaka chomwecho, ndipo mnzakeyo sankadalirikanso pa business iyo. Mwamwayi munyengo yomweyi Benz anakumana ndi mtsikana wina, Bertha Ringer, amene anapanga naye ubwenzi ndipo anakwatirana patadutsa zaka zochepa. Bertha anali mtsikana ochokera ku banja lochita bwino kwambiri, inde banja la chuma. Mtsikanayu ankawawidwa mtima kwambiri kuona mphamvu za mwamuna wake zikupita pachabe chifukwa cha mnzake wochita naye business iyo, ndipo anaganiza zotenga ndalama yomwe anamulowolera ndi kugula masheya onse anzake wa Benz, ndipo mu nthawi kampani inakhalano ya anthu awiri, Benz ndi mkazi wake Bertha. Mu zaka 10 Benz ndi mkazi wake anakwanitsa kuibwezeretsa kampani yawo yopanga zitsulo ndi umakaniki mchimake. Mu nthawi ndikuti Benz atatsala pang'ono kuboleza masomphenya ake opanga engine yoyendera mafuta mchaka cha 1879. Ntchito yopanga engine inamutengera ndalama zochuluka ku kampani kwake, ndipo malonda adayamba kulowa pansi. Pachifukwa ichi Benz ndi mkazi wake anaganiza zopeza mapartner, inde abwenzi pa malonda, ndipo izi zidachitika mpaka iwowa adafika potsala ndi 5% yokha ya mashares amu kampani yawo yomwe. Pachifukwa chimenechi Benz anatsitsidwa kwambiri udindo mpaka maganizo ake sankamvekanso.
akuluakulu atsopanowo anasintha katundu amene amapangidwa pa kampanipo ndi kuyamba kupanga zina zatsopano. Atakwiya ndi zimenezi, Benz anaganiza zongosiya kampaniyo. Mchaka chotsatira, mkwiyo komanso kukhumudwa zinakolezera moto pa maloto ake ndipo anakapanga ubale ndi anzake ena komwe ankapanga zitsulo zosiyanasiyana. Bizinesi iyi idayamba bwino kwambiri ndipo anapeza ndalama zochuluka zomwe zinamuthandiza kuti achilimike pa loto lake lopanga galimoto, kapena tinene kuti ngolo yosadalira kukokedwa ndi bulu koma kuyenda ndi engine. Mchaka cha 1885, Benz anakwanitsa kupanga galimoto yoyambirira yogwiritsa ntchito engine, inde yoyendera mafuta. Galimotoyi inali ya mateyala atatu ndipo inali yokwera anthu awiri, komanso inali yoyenda pang'ono kwambiri chifukwa iyoyi inkathamanga 7 miles per hour. Atayichunachuna galimoto yakeyi, mchaka cha 1886 anaganiza zokayiyesa pamaso pa wanthu. Ngakhale wena adasilira luso lake popanga galimoto yosakokedwa ndi abulu, anthu ambiri ananyogodola ponena kuti nchopanda pake chinthucho. Wena sankafuna nkomwe kuti adzichiyendetsa pagulu pa anthu popa kuti chingaphulike. Ngakhalenso anzake aja ankagwira nawo ntchito sankakondwa kwenikweni ndi mkuluyo chifukwa nthawi yake yambiri ankakhala otanganidwa ndi kupanga galimoto yakeyo malo mogwira ntchito ndi anzake, komanso sankaona phindu lililonse lomwe galimoto yakeyo inkabweretse. Iwo ankati palibe angagule chinthucho chifukwa chinalibe liwiro ngati abulu, chinali chosachedwa kuonongeka, komanso mafuta atha kuthera uli pa msewu. Koma mwini wake ankaona kuti ili linali tsogolo la mayendedwe ndipo anayamba kupanga magalimoto ogulitsa mchaka cha 1888, ndipo iyeyu anakhala munthu woyambirira weniweni pa dziko lonse lapansi kutero. Koma ngakhale anayesetsa limodzi ndi mkazi wake, anthu sanathe kuona masomphenya ake ndipo anthu ochepa kwambiri ndi amene anagula galimoto zake. Komanso anthu amene adagula galimotozi amazigulitsa ntchito pa maulendo afupiafupi okhaokha, komanso amayenda ndi mekaniki kulikonse pambali. Chinanso chinali chokuti magalimotowa anali odula kwambiri, moti amene ankakwanitsa kugula anali anthu olemera kwambiri okhaokha, komanso wena olemera sankafunira kukhala nacho chinthuchi chifukwa kuti chinkachita phokoso kwambiri poyenda. Mamawa wa tsiku lina mchaka cha 1888, Carl Benz akugona, mkazi wake analawirira kwambiri ndi ana ake awiri ndi kutenga galimoto ya mwamuna wakeyo kuyamba ulendo omwe unasintha zinthu zonse. Bertha Benz anawuyamba ulendo wokaona mayi wake pa galimoto yopangidwa ndi mwamuna wake, ndipo mayi akewa angakhala pa mtunda wautali 66 miles. Aka kanali koyamba mu mbiri ya dziko lapansi kuti galimotoyi iyende mtunda wautali chotere. Iye sanadziwitse mwamuna wake popa kuti akanatha kumuletsa, komanso sanadziwitse apolisi chifukwa akanadziwa sakanamulola kutero chifukwa magalimotowa sanaloledwa kuyenda pa mtunda wautali chotere popewa ngozi yophulika. Iyeyu anachilimika kuonetsa wanthu kufunikira kwa galimoto imene mwamuna wake anapanga. Pa ulendowu, Bertha Benz anakumana ndi mavuto ochuluka monga misewu ya mabampu imene inali idapangidwa kuti mudzidutsa abulu, kuyima mafamasi kuti agule mafuta a galimoto, komanso kukonza galimotoyo ikawonongeka. Ulendowu unawatengera 12 hours kuti akafike, ndipo anakafikadi bwino lomwe. Ngakhale anakumana ndi zovuta kwambiri, koma ndi ulendo umenewu umene unapangitsa anthu ambiri kudziwa za galimotoyi. Ndi ulendo umenewu umene unapangitsa kuti ngakhale atolankhani alembe kwambiri za galimoto imeneyi, ndipo mbiri itafika ponseponse kampani yawo inakula kwambiri. Kodi kampani imeneyi inachoka bwanji pamenepa kufika pamene lero kukhala imodzi mwa kampani zikuluzikulu kwambiri pa dziko lonse lapansi zopanga galimoto? Muonera zimenezi mu video yathu yotsatira. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi.